Chef Production Chef Production Ŋun kam daa leei Boga Diɛmba 3 and 4 a daa naan nya salinli maa ni chaŋ ti zani shɛm. Pumpɔŋɔ saha paaya ni ti yuli Boga Diɛmba 5 and 6 n-nya salinli maa ni yɛn tuɣi shɛm. Ka pumpɔŋɔ, wula ka a lee bɔra? N yaba, m bɔrimi ni a na ku chɛ ka lala puligu maa ka di leei kɔbiɛɣu n-kpaai bahi. 3 and 4 ŋɔ ni, sokam nya Mardiya ni zab sundiya nyuli hal ti paai paari shɛli, ka suhudoo ni naŋgban yini ka dundɔŋ ŋɔ ni, ka Mardiya po ni shɛ o yi sundiya ka deei dundɔŋ gbuba, ka daɣila sundiya ni chaŋ bee o ni kpalim. Sokam kpaŋ o maŋ ka o bo bɔga diɛmba 5 and 6 ka ti je salinli maa ni yɛn naai shɛm. Wato o ni bamdi ka di ŋmanila o yɛn kpimi zuɣu ka a boli ma. O di bi ŋmani o yɛn kpimi, m boligu di kani. A bia maa, o mini ŋumbala maa, bɛ niriba ayi maa zaa ha n-yɛn laɣim kpi. So a shiri zaŋ mi chaŋ hospital maa by this time. Bra Salim, dim suɣili che ka biɛɣu neegi. Ka by this time ka bari yɛn do duu mini o wesa ka muna do ti gbihira. Ka di taali nyɛ dini? Boga Diɛmba, Boga Diɛmba, 5 and 6. A paɣa maa, o puli maa saɣimmi. M bɔri sundiya puli ŋɔ ka di kpaai bahi. M bɔri sundiya puli ŋɔ ka di kpaai bahi. Kpaai bahi. Kpaai bahi. Sinii ŋɔ bi tu ni so yuli li ka taai di lahabali. Kpaŋa man ka a chaŋ ti bo a dini yuli. Boga Diɛmba, 5 and 6. Chef Production gahim la kpɛrikpɛritiba kamani M Ba Sanda, Salimanu, Hajiya Rashida Kpabiya, Haji Bibata, Ajana One. N-ti pahi Sherifatu Isa. A ni wumdi molo ŋɔ saha shɛli ŋɔ, miri ka a ʒiya guuri dabisili. A mi ka bɛ kɔhiri Dagbaani sinii shitɔɣu kam ni. Cham ti bɔhi bɔga diɛmbu yɛla, 5 and 6, m-piigi a din kuli ti yuli. Tiŋkpaŋ kɔɣila din be Dagbaŋ puli ni, yiya daadali bɛ daa n-ʒili kpɛna ka yi nyɛ din piigi. A bɔrili zaa bɔbigu ni a dan ti kɔhi, a nyɛli Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Hajiya Jummai be Ataya Base. Chef Production be Koliba yili sambani ni, a ni nyɛli nimaani piigi. A chaŋ Aʒi Mariam shitɔɣu la ni, din ba daansi ni IK Photos bɛ ni chimdi zahim folinsi shɛli ni la, a ni nyɛli piigi nimaani. Sokam cham ti piigi o dini. Bɔga diɛmba, bɔga diɛmba, 5 and 6. Saha shɛli kam zaa ni nya m ba buɣilana n suhu ŋoora. Ka wula ka yɛn kuli doo ka nyɛro ka n suhu ŋoora. Paɣa yi malila puli ka doo diri wahala domin a ti dɔɣi ka bia beni. A ku gurili ŋɔ maa di ti pa bi kpiŋ naɣila a yɛn zaŋ bi zaŋ bahi. Yɛla piligu ni ka yɛli pala piina. Paɣa mini o yidana n-daa walim dɔɣim je. Di zuɣu di daa tahi nyɛ nyɔnigu na pam bɛ sunsuuni. Amaa kpaliŋkpaa n-daa ti yi bɛ zuɣu n-yɛli ni o sɔŋ ba dɔɣim maa polo. Amaa ban dee yi saɣi ti o zaligu bɛ yi ti dɔɣila bipuɣimbila ka o zaŋ o leeg o paɣa. Doo ŋɔ mini o paɣa ŋɔ daa saɣi ti ka Naawuni ti yɛn larigi ba ka shiri larigi ba bipuɣimbila. Wula ka di ku kana hali ka n yi daa ti nyɛ m ba buɣilana? Buɣilan maa ka ninsal bala. Ti daadiini bi saɣi ti tinim Musulinima ni ti bi kuli chɛfira buɣijɛmdi ka m-bɔŋɔ. A ni nya kaman tɔbu di yi zani ka bɛ zaŋ amɔkaanima pe fooli la, di noya ku kpuɣi ʒe ŋɔ, a tooi mani yi bala. Amaa yɛla din do gbunni nyɛla Umar Janda gba daa ti bɔrila bipuɣimbila ŋɔ ka di tahi yɛtɔɣa na pam domi Umar Janda daa bɔri ni o zaŋ o zo yulimi sinii ŋɔ ka ti nya kpaliŋkpaa ni yɛn tuhi yɛlli ŋɔ zuɣu shɛm. Bukpahi paɣa sinii tulli m-bɔŋɔ. Janda. A bi zahim ka bɛ yi bol a yiŋ o naa ni niŋ wula? Zom Naawuni ti kpirila yiŋɔ, ka a niŋdi yiŋɔ kuli. M bɔri ni a baŋ ni a yi nyɛ yaakooro ka ti ba nya a niŋla yaa kiŋkiŋ. Gender. Man ŋun bɔŋɔ tatibo ka bɛ ti ma paɣa ka a mi o zɔra. Kpaliŋkpaa. N bɔri ni bɛ niŋ ya ŋɔ curfew ka bɛ niŋ li curfew shii je nyɛma ba bɛ. Gender. Dagbaŋ puli ni bee dunia yaɣa ŋɔ zuɣu. So m-beni ni tooi zaŋ m paɣa zuɣu. A nyɛ sinii ŋɔ a mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la guhim bi ya dahdali. Di zaɣ bɔbili maa be Shef Production, Sabonjira koliba yili luɣili zuɣu. Bɛ ni kɔhiri motonima la shɛli la. A ni nyɛ sinii ŋɔ zaɣ bɔbili ni. Sinii maa ka ti boli bukpahi paɣa yulimi li. sorry, I'm sorry. I said no, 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 sorry. Ka bɛ zaŋ bɛ yɛltɔɣa Mata ayi. Ka daa kuli yɛn ku kpe n-suhu duu la sinii a dii bo yɛltɔɣa m-bala. A kpe n-suhu duu ka ti yɛn boli a bee a kpe n-do duu? Alhaji, n di yɛn suhi a la soli, m bɔri ni n chaŋ ti kaai noli niŋ ma. Gɔri ŋɔ maa lee nyɛla din libigi a bee wula zuɣusaa zuɣusaa chɛbisibu m-bala ka a ti yina ti chɛbisi? Zuɣu dibaayi n suhu kuli bela bɛ ni, ka o ni chaŋ ti nya bɛ daalaafee ma di so. To nyi yi ku ʒimi, a duɣili dali ka a leeri ŋun gɔra. Eh? Ti ma n-gɔri maa di lurila so ŋun pali palli. Ma so ŋun doo m-bala. To so ŋun bi zaɣisi ka n ka yili ŋɔ gba. Hey, nyama. Allo. Hey, Mata. A ni mali yɛltɔɣa maa kuni shɛli maa m bi bɔri li. N je lala. M bi bɔri dundɔŋ ŋɔ biibu. A yimina ti chɛbisi maa gɔrim, amaa kpuɣi yɛltɔɣa maa chani shɛli maa n-yɛli. Di pa paɣ kpɛm maa zuɣu, la zuŋɔ chandi maa n-na n-kara. Daba ala ka a yɛn niŋ? Daba ayi. Mama ni mi nyɛ baa maa. Jɛnkuno ŋun yi sɔɣimi m-bo vuri ŋɔ, to baa ŋun yi yɛn labisi ka o wahi, ka bɛ nya baa ni pa niri shɛm. M bi yaa ni m bi bɔri lala. N je ŋahili dundɔŋ ŋɔ ni. N je li. Ya ŋɔ yaa, ŋahiŋahili ni nyɛ vubɔrili ka ŋun gba baŋ li nyɛ vubɔrili maa. To ni yɛli so maa, ŋun mi o maŋa. N ka ŋun lee bɔ a vuri duu ŋɔ ni? Man lee bɔ a vuri bee ŋun lee bɔ a vuri? Eh? A bi nya. Di ni a ʒi kpabili paɣa TV ka mini o ʒiya yuuni maa, a ni kpɛna duno a wum ka o yaagi o noli. A wum o ni yaagi o noli ni. Hefa Mata. Mata Hefa! Ya manim pa nira, man pun ŋmaai li jia. Ya baa mini Jɔnkuno bini maa, baa m-pa nira. Jɔnkuno ŋun yɛn sɔɣimi m-mumsi niŋ ka so bi nya. Ka baa ŋun yɛ yiyyiyi ka bɛ yɛli ni baa m-pa ni. Hey! So so m-bo a vuri duu ŋɔ ni. M bɔrila so n-leei ma ka naɣili ni nyɛ vubɔri maa, ŋun gba baŋ li nyɛla vubɔrili. Di zuɣu ni yɛli so m-mi o maŋa. Man ni yɛli so o mi o maŋa. N dali, ti ŋɔ a tiŋ bi lahi nya taba ni a ni di shee. A chaŋ a ni puhi paɣ kpɛm maa. Hey. Ka bɛ paɣa n jɛla la. M bi bɔri la. Ka boli la ka kpahi nuu m-bala. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Oi. Mata maraba. Amarhabi. Wai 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 wai. Akwar. Na ka so jɛlinsi ka paɣa kpɛm maa lan be wula. kam zaa mali alaafee bee? Alhamdulillah. Paɣa. Ai. Aʒiya. Kpabɛ paɣa. A biɛli kuna. O gom bala. Karima bɛ o la. Tuzo dabba maa bɛ o la. Ni ko pu. Man saɣi. N dali. Di ŋmanila a ni daa chɛri a daa ni dabaayi ka a yi so dali polo ka ti ni mi a yɛli ka. Eeh, di gariba ŋɔ gba. A kpɛla maa gba man na bi tooi teei kɔha. Ka chɛ di ŋmanila a chandi a ŋmaligibu na. N sɔhila ka a sa ku chaŋ biɛɣu ti yɛn nyɛ nyini lan bala. N yɛn paai kpiɔŋ kaari maa, baa bi baŋdila ni man niŋ bakɔi. A ni mali paɣa kpiɔŋ ŋun gba ka di yuui ka a bi kaag o ka o suhu ti N waya yi pun kariti ma la n-diri ŋɔ. Ah! N yɛli ni n chani o ka m mi ni chɛ ŋɔ mali alaafee ka n kuna bee wula? Yi pun kariti ma la n-yiri ŋɔ. Ka a ti shɛli darigiri a maŋ ka di malila n sanyuugu o du n sanyuugu din ŋmanila ŋun na ʒi n-kpe duu maa ni. Du palli n-nyɛ li. Du palli n-nyɛ li. O, n wuliri ŋun dali polo, to m bi kuna dali polo, n kuna zuŋɔ. M bi kuna dali polo, m mi ni a lurili mi gbabi doya. M bi kuna dali polo. Ka wula ka a suhu ti yiɣisi shɛm maa? O ni yɛli shɛm maa, o yɛlila taali. O ka taali m-bala. A, ŋɔ taali nyɛ dini? Lala ka a chɛbisi ti ni dabaayi ka a mi, dabaayi maa mi dali polo ka a di yɛn kuna. Ka n yɛn ni nyɛ dabaayi ka n yɛn niŋ maa, so wato ŋun ni sa duɣu maa, o ku tooi doli o duu. O ku tooi doli o duu. Ka di wuhi wula? E to di bi wuhi shɛli, man kuna. Yɛ man kuna, to a sa duɣuya ka kpe, to zuŋɔ mi n kuna, kpɛm a duu. N tɛha a bi yuli saha maa ni chaŋ shɛm, a ni kuna saha shɛli. Man pun duhi binshɛɣu kam zaŋ zali. Ka di zuɣu wula? Yaa daŋ fiila, a ni ku kuna maa kul labi kpe a duu nti duɣi. Ka di wuhi wula? A ni so duɣi biɛɣu ni, ka a naan kpe. Ya ka di wuhi wula? Ka di wuhi ni yɛla shɛm ŋɔ maa. Di wuhila ni yɛla shɛm ŋɔ maa n-jɛli n je yɛtɔɣa ŋɔ din ka gadama yɛtɔɣa m mini a bi zabira n-je a vuli. Aja, to di chɛ ka bɛ nya ti. Di chɛ ka bɛ nya ti. To a nya zuŋɔ, zuŋɔ, to a chɛ alahiʒi duu. Bɛ a bi yɛli. A chɛ alahiʒi. Yɛ bɛ a bi yɛli. Din sani. Ka di lee wuhi ni Alahiʒi nini ni ma kuna kuli kuli zuɣura. kuli yɛli ni nimɔhi. Nini ni kuli zuɣura. Ka nini duɣi a duɣi. Maguguma, musulimi nyɛ ti ma min bɔrila adalchi. A nyɛla bɛ o, ɛɛ, maata. Ŋɔ ŋuna a yɛn garila kpabi paɣa yɛlimaŋli. Di ʒɛmi ni ŋun duɣi ŋuni n-kpɛri doo ni. Kpabiya paɣa mi n-duɣi. Di zuɣu a ni kuna maa a niŋdila suɣilo o yi kpe biɛɣuni ka a gba sa duɣi ka gba kpe din nyɛ shɛm bala. Ɛɛ a mi ni di kunna maa a naan tooi ŋmɛri baŋ. Alahiziba saɣiya. M mi ni hal a yi bi yaagi a noli n-yɛli, a kpahirila o zuɣu. M mi ni a ku bi yaagi a noli n-yɛli ma lala, a kpahirila o zuɣu. Ŋɔ maa mi ka yɛtɔɣ waɣila, di ka yɛtɔɣ maa n sa duɣira bee o ka gom mi kuna, yuŋ maa mi na bi zibi, yuŋ maa di na bi zibi. Man pun duɣi naai, shee n-gbahi kpe nti naai n-duɣi ka Tuun dini. Eeh man ni yɛli shɛm ka a bi gbaari maa, a bi nyari ni yɛli shɛm ŋɔ maa. Eeh a bi nyari ni yɛli shɛm ŋɔ maa, ŋɔ maa yaa di di ku nyɛla kaman gba o gomi ka ti yɛn kuna ka a duɣi ka o yɛn gari kpe n-lala ka chɛ a, a mi a ni deei li. Aai, Ehe. Bee n na mi niŋ a lala? Tɔ! N na ʒi niŋ a. Maa di bala m-pahirila kpabiya paɣa zuɣu ka di bi pahiri a zuɣu o, din nyɛ shɛm ka n yɛli maa. Bee di zuɣu ka a kuna? Alahaji, Ehe. a ni chɛ wahala dibu di bi so. Kaman wula? Doo mi ni di ku fara din niŋ n-kam, o zuɣu ka a pahira. Ayi! A ni bɔri li shɛm bala. Ka n ni bɔri shɛm bala, din nyɛ shɛm, a ni niŋ binshɛɣu m-bala. A ni niŋ binshɛɣu m-bala. A ni kuna To zuŋɔ mi kam maa, a bi yɛn kpe duu maa ni. Bɛn paai ti tab So ti nya. Bɛn paai ti tab Ei, nyama, ei. Yɛ ti nya. A nya zuɣu. Bɛn labi. maŋ zuɣu a a ŋmani ʒi a ŋmani ʒi to n lihiri a yɛn to n lihiri a yɛn doli shɛli ti n lihiri so shɛli a yɛn zaŋ Ai, n bi chani shɛli. Alhaji, Alhaji, n bi yɛn pahi suhu o. N bi yɛn pahi suhu o. Din yɛn niŋ ka di niŋ kuyun. Din yɛn niŋ maa ka di niŋ. N bi yɛn pahi suhu o. Ma ti zaɣitila yini ŋɔ. Yisima, yisima n suhu. Yaa dima a kparila ʒiri. A kparila ʒiri. A kparila ʒiri. Suŋɔ, a lihiri duu maa ni. N yi daa bi suhu. Yaa zaŋ o bahi, zaŋ bahi. To ka nyini n-yuri li. Di ŋɔ zaa ka nyini n-yuri li. Nyɛ wal shɛli din pɔha a ni yi shɛli so shɛli kuna ŋɔ maa saŋ soli din bi diri yi bi viɛla kom mahim a na bi nyu ka di ŋɔ maa garita shɛm maa. Di kuli nyɛla tin daa tuui soli ka n yina zuŋɔ duu maa ni a chɛli a bi yɛn kpe duu maa ni mali sani. Yaɣari deema wula wula nini pun duɣuri tiri maa Paɣa maa mi ka chama. A ni o ni shiri ku shina ka a mondi saɣim ŋɔ maa, niriba ni kpɛma dundɔŋ ŋɔ ni, wula ka bɛ yɛn yuui ma bee wula ka bɛ yɛn boli ma? Ai, ka yi chɛla a saha zaŋ ti ma ka m mɔni. Ka daa sɔŋ maa doo maa ni kpɛbu maa nyɛ m min a yɛltɔɣa maa. Ka n su ku niŋ suɣilo ka n kpe sɔŋ maa, ka din ka biɛɣu neei o, ka din ka a pun tam a daŋ ŋɔ. Ka zuŋɔ ŋɔ yɛn ti ka taa maa bini. Ei, amaa tuma ŋɔ maa ŋuna n ku tooi shiri daamliya. Chɛ ka di niŋ a pam nira, man pala din tɔhiri so nini, a mali yɛtɔɣ doli pam. Wula? Oo, zuŋɔ dibayi a ni fa n-kpe maa, ka di niŋ a nyaɣisim ka a ninyaŋ du, ka a gangam yiɣisi bee oo? Paɣa maa nini ka chɛ ma, m mi lan fa n doo ni daba ayi n-kpe, ka di kpinigi a ni ka a gaŋgam yiɣisi, ka a gaŋgam yiɣisi di zuɣu mira. Man pala bɛ ni tɛhiri so nini, paɣa maa nini ka chɛ ma, m bi bɔri ninkpeensi. Bini maa di na ku sani, di bi naara ka muhili n-nyɛ li. A ni kpe nti lan paagi a bini, di a ku mi li shɛm laa ka di na ku be. N kpe daba ayi maa, di bi taɣi bini maa, di mi bi nyuui li, di ni kul be shɛm lala ka di be. Ii, ai, di pun a a bo suhudoo ti a maŋa ŋɔ ti pa eh. Bɔ ka a yi niŋ maa? Eh? Bɔ ka Tiɛbu a tiɛha maa Mata tiɛbu a tiɛha maa wula ka n yɛla a nyɛ tiɛtiɛla n tiɛhi shɛli zuɣu maa to a tiɛhi zani tariga a tiɛhi zani tariga a kpee ka a yi saɣa fuɣuli ni a fiɛbo a yɛn ku a yɛn ku mi bahi maa a yɛn ku mi bahi maa. A mi mi o niŋ ma binshɛɣu. Bo ka o niŋ a? A mi o niŋ ma binshɛɣu. Bo ka o niŋ a? To zuŋɔ ti yɛn kula tab dundɔŋ ŋɔ ni. Ma ka bɛ ŋmɛma ti pahi m-pahi a zuɣu. Ka bɛ ŋmɛma m-pahi a zuɣu. Hal o ni malila noli yɛra. Subhanallah. Man ka nyɛra man ka nyɛra nyɛma hey a nyɛ zuŋɔ man birichini Dagban yaaŋa a lali ka a ti nyɛma ka yɛn bɛ n yiŋa Naawuni zuɣu a ku tooi bɛ n yiŋa hali a bɛ n yiŋa a lee doli n toori wula yom kam ti kpaɣi baaji a ŋmarisi pam a ŋmarisi pam ka niri ʒiya maa diri tu ni a buɣisi ni a ŋmɛ o Kpɛm ti kpaɣi baaji kpɛm ti kpaɣi baaji maa nyɛrimi ka ʒɛmda tɔbu mɔŋ na a ni kɔŋ la zaa a ni kɔŋ zaa chiro chiro kuma ŋmali kɔŋ kɔŋ zaa ka yi pa su ka yi pa su Nyini ka wuna. Hey mata, mi fa o. Hey mata, mi fa o. Wannan bin sha ka ba yi da man ki gyara. Man ki gyara. Kam ya da kula ma. An murna. Ya jilai. Man ka fara kayan biyayya. Mata, di chɛ ka n kpe duu yina paaga dundɔŋ ŋɔ ni. Di chɛ ka n kpe duu n yina paaga dundɔŋ ni. Man dee kpe duu yina paaga dundɔŋ ŋɔ ni wuhi ka a ba. A malila ninkpɛnsi ka di ti saɣi ni a su ma fali, ka a su ma fali ka be n yiŋa. Nyama bulchin nyama o. Bulchin nyama o. To. Anya. Alhaji can jola ke. Ha to kana to kana. Ana ka ka la ba. Kusi alba hey. Ne ka ba jima ba na. Ana ko biya funa. Ni ne ne ka ba jima ba na. Jaba. Ani yenya. Na tana ta kai. Na tana ta kai. Mata yi bi tuoti ka zaɣana yi shiri ka bɔhima yi bi tuoti ka zaɣana bɛ ti kaani dabba n ba bihi ni ba yihi mi nuu a zuŋɔ tariga binshɛɣu n nyɛ ka zaŋ la to zuŋɔ ka ʒɛm nima to zuŋɔ a kɔŋli zuŋɔ a kɔŋli ni ka a bajiri ma bahana miri ka a na zaŋ la ka o vula du To di nyɛla mi kari a ti yo zaŋ nu sho a ba. Zabo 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 ara yu mi shi kan sai. Zabo zabo. Wai aka san. Anya ka so ya kata. Ka so ya kata. Mi aka patar sambanni. Bari shiri. Mi aka patar sambanni. Mi ko ba jima. Assalamu alaikum. Chief, n sham ku bɛn muɣisi ma zuŋɔ daba ayi. To ka yi ku yɛn yɛla m bi mi ni yɛn sɔŋ li shɛm ka. Ba, n bela yɛtɔɣa kani yɛli ma, tɔ n kuna hali ni zuŋɔ. M bi nya ka a bol o na ti bɔh o binshɛɣu din tuhi o. And di mi ni be shɛm maa, o ŋun o ŋmaai daba ayi yili ŋɔ. To ka nir yi chɛ ka m bɔhi a doo n niŋ bia din tooi bɔhi yɛtɔɣa ŋɔ maa n-nyɛ shɛm. Ba man bilim haŋkali puni. Di di mali bukaata ni di a di booi ka ti nya. N pini n pini ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa na niŋ alibarika niŋ domin a nya a biɛli ka bia n-nyɛ o. Nir ku lahi wahi a biɛli o ni yɛn be shɛm ka biɛhigu viɛli ti o. N mi ka o yi dani maa, suɣulonim ni suɣulo lan nyɛ o. Di zuɣu n ni na fo maa, n na bɔrila hankali shɛli ni yɛn zaŋ kpe yɛtɔɣa maa ni ka o di niŋ ka o kuli. Zuɣu a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, n wumya. Na ni niŋ a barika niŋ a bilim ni. Ka chɛ mami di bi tu ni n deei n bi yɛla ka kpɛri n ni. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu ka m pun yɛn chɛ ka n deei m pilli m mali a shaawara. Lala n-nyɛ li. To a ni yɛli maa n wumya. Ok. Jazaak. N daa boli ma. Ni bɔla maa alaafee n bɔla mi na ni n ti wum yɛltɔɣa ŋɔ maa zaɣ maŋmaŋli ni nyɛ shɛli pɔi ka namba ni yɛn kpe dini shɛm ka bi kuli sa zuɣu ka n bɔla maa. M ba, Di yɛlimaŋli ni daa nyɛ shɛli wula? Man daa pun yɛla di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli kam. Bayan di nyaaŋa man binshɛɣu din daa niŋ maa, man bi yoli tam ni binshɛɣu din daa niŋ maa. A bi yoli tam ni binshɛɣu din daa niŋ maa? Aai. Ka ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, A tɛha puuni wula ka a bɔra? Dama a ku tooi be a yi dayili nti kul a ba yiŋ na ka yi naa bi yoli ti mi. Ai, m ba, ŋɔ maa di ka yɛtɔɣ waɣila. Man nya ka a yi di yiri yɛla mi gba, di di so. Dama man ni di kala biɛhigu shee ka yɛn mɔmsiri so yiŋa. Di ni kala yiŋa ka yɛn mɔmsiri so yiŋa, m mi mali yiŋa. Di kuna maa vuli kaɣili ma. N ni bɔri ni n yɛli a yɛtɔɣ shɛli nyɛla, di zaŋ a ba yim ŋmɛri nyɔɣu. A ba yiŋa di mali li ŋmɛri nyɔɣu. A yi zaŋ a ba yiŋ ŋmɛri nyɔɣu ka a bihi ban sa ti zaŋ lu tiŋ polo n-nyɛ polo ŋmɛ nyɔɣu. A ni lahi be biɛri shɛli ŋɔ maa, bihi maa ni yi neei nya a tuun shɛli a ni tum ŋɔ maa, a ti a nini tooi lahi saɣisi gbahi ba. O sɔŋ a maŋ tiŋa ni yɛn niŋ ka n kpe yɛtɔɣa maa ni m-bo maligu tili ka a kuli. Haba, tampili tiŋ maa ka bahi doli zuɣu bee? Zahama ni yirina bɔŋɔ ka naba na ʒe tiŋ kaman din na ʒe din daa ʒe tiri shɛm ŋɔ a na tooi kuna ti yɛli ma lala yɛtɔɣa dundɔŋ ŋɔ ni. M ba, a yɛn ni sɔŋmi m maŋ tiŋ ŋɔ maa, ka daɣila n ku ʒiya ŋ-ŋɔ, ka n kpee yɛn boli ma yoli ka n lihiri o bee ka n yi dan yɛn boli ma yoli nti n kpee. Ka n ku zabi m maŋ zuɣu. Kom ŋɔ ki ku niŋ ka suhu yiɣisi ka m piɛbi bini ŋɔ ki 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 bi be binshɛɣu din chaŋ piɛbi bi maa. A ni a bɔhi ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di tuya ni a bɔhi ma lala. Ehe. M ba man bɔhigu m-bala ka m bɔha. Di zuɣu ka n yaa yimdi yɛla ni maa. N ku yini yɛli ka ti di n-be ya. Bɛ yiri yɛla ni, Man na kul bɔrila so shɛli din yɛn niŋ ka m bo maligu tili ka kuli zaŋ bala. Ɛɛn, n ku yɛn niŋ shɛm ka a kuli ni niŋ, dama n ku tooi chɛ a dundɔŋ ŋɔ ni ka biɛɣu bi neei ka a bo galige leei a tizɔdabba ŋɔ paɣiba ŋɔ. N niŋ chɛm niŋ a naba ni bariba n-chɛ n viɛhigu pulɔɣu zaa. Bɔni ŋun pini ti maa. Baari ku yi yɛltɔɣa maa yɛra ni mari din naam maa. Yɛltɔɣa din yɛra ni ŋɔ maa ka di bɛ ya. Di yɛltɔɣa ka a tɔɣisi ŋɔ maa. Bɔni lahi kana yaa. Zuɣu ka a yɛn yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri maa. Yi na mali yaa wai hee. Who dare you? Maa mi maa. M ba bini ŋɔ maa, bini ŋɔ maa, dini n-tahiri ashibiti biɛɣu kam maa. A ni niŋ li ka di to n-ŋari a nyɛvuli, a vuhim bi lan yaɣi lala. Anfaani vuli n-be di puuni. Ŋala yi dolila ni bɔri shɛm. Yi bi doli ni bɔri shɛm ku tooi chɛ li niŋbu. Yi ti na bia n-su maa din ka niŋda, ka so chaŋ ti dɔni. Ee! Bawula, n ni bɔri ni ti yɛli yɛltɔɣa maa, nyama yɛli yɛltɔɣa shɛli. Lala dini yɛn ti a suhudoo. Dini yɛn ti ma suhudoo. Lala din gari ti a ʒi so ŋɔ maa dini yɛn ti a suhudoo. Ee, di tuma, di tuma. Naa yɛli ya maŋli naa turi o. Boli ŋun ti bahi ma na, boli o. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To, mini a biɛrim bee n na yɛtɔɣa ka a kpɛna maa. Ee, yi o bɔri ka a kana ka ti deei chaŋ ashibiti ni nti deei tima ŋɔ. N yi yɛli ka a yi ma ni bɛ yi yɛtɔɣa maa yɛla ni. N chɛ pɔi. N yɛn chɛ dundɔŋ ŋɔ ni ka biɛɣu bi neei ka o bo galigali leei paɣaba m-bo chɛm niŋ o naba ni chɛmsiya bukuru lɔŋa zaa n-karibu ba kurisi bɛ yinsi ka je dundɔŋ bɛni. Zuŋɔ ku deeli zuŋɔ ku deeli daani wo ni bo malibu tiri ka o kuli hee laa ka yɛlo ka yi o bɔra maa wula ah. Na, Ibiya. Aina Isa. Wani wata ma, a kai mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To, to. Bana bɔli. Ka pa gbana maa ni ka o mali to. A nyɛ ŋɔ maa. Shɛli ti ni be ŋɔ maa, di gbana m-bala. Dimbɔŋɔ mi, di biɛhigu zaa ŋɔ, poli shɛŋa din doya ka na bi ŋme m-me maa. Di gba gbana m-bala. A ba pirinim ni be shɛli ni maa, di mi gbana m-bɔŋɔ. Di zuɣu ka di be a sani, niŋ li fukumsi. Mba, Ka a dii kpe a sani di taali nyɛ dini ka a ni niŋ fukumsi? N ni kul yɛra shɛm m-bala, Niŋdi fukumsi chɛ ka di be a sani. Di gba mi yɛli ni bɛ a kɔhila tashi ti bi mi din sa yɛn kana biɛɣuni. Dinzuɣu di ku be a sani ka a baŋ a yɛn sɔɣili shɛm, nyɛ baŋ a yɛn sɔɣili shɛm. Yɛda ka di ti ni ʒiya tiri shɛm ŋɔ. Man mi bi vuuri tuuri so, a bia ŋɔ maa ka n vuuri tuura. O ni kuli kuna kpe ka bi bɔri ni o lahi wum o ni daa yɛltɔɣa ka nya ka di barigi shɛm ŋɔ maa, bee ti beni beni. Di zuɣu sɔɣili niŋ nimmɔhi ni dina m mini o ni varisa di zuɣu. Ba, bɛ ni kpi furila maa zuɣu ka a gba zuɣu ni na. Ba naan deei so. Ma yɛltɔɣa shɛli ka n di bɔri ni n bɔhi bee n yɛli a mi soli beni mi. M ba, m mi ka a mali buni pam, m mi ka a mali yiya pam ka mali lɔra m-mali kɔhigɔriba ka bɛ gɔri a kɔhigu. Laɣipiɛligu ŋuna m-bala n-yɛra. M ba saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa ni, amaŋmaŋ lihi maa niŋ a gbaai kpamli, yaa lan kani. Man mi n-nyɛ bikpɛm sani. Ba ka a bi nya ka a yi di zaŋ ariziki maa zaa, vum maa zaa, ka di pa be n nuu ni. Ti ni mi zuŋɔ maa, ti bi mi biɛɣu ni. Kam yi ti niŋ, m mini n tizɔro maa, ti ni mali saawara ni taba. Ɛhɛ, m baa bi nya ka n yɛtɔɣa maa nyɛla yɛlimaŋli. N tɛri shɛm maa, n ti kpi libigiya zuɣu ka a yɛli yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ. Eei! Bɔi n-kpi wula? Ka lala polo ka n yɛli maa. M ba maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, maŋmaŋ yɛli, yaa lan ka yaa, yaa lan kani. Ɛhɛn! Di zuɣu binshɛŋa beni din di tu ni a niŋ li shɛm, a ku tooi lan niŋ li lala. Yɛtɔɣ shɛŋa beni din di tu ni a yɛli li shɛm, a ku tooi lan yɛli li lala. Nir mi dɔɣirila bia ni o ti gar a, di zuɣu ka a dɔɣi ma ka n nyɛ bikpɛm sani ka na mali yaa. N gba ni tooi kpe luɣili kam. M ba, di zuɣu a lihi ba di ninni. A yɛtɔɣa maa, di bɛ n-gbaai ma pam ni a yɛtɔɣa maa. Amaa Naawuni yiko ni n ʒimi nya lala tɛha ŋɔ maa, man pun tɛhiri mi ka ti yɛn tum tuma maa, amaa a ni yɛn ʒini maa, Naawuni lɛbigimi ni tɛha viɛla ka mali a biɛhigu taali. Naa ni bɔri li shɛm maa ka di bi chaŋ lala. Bɔra yɛlimaŋ wumiya. Bari ma laa bi baŋ ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa. M bi bɔri li shɛli pahila m bɔrila zaɣ viɛlli. Man bi bɔri li shɛli pahila m bɔrila zaɣ viɛlli. Man lee teerim di ti tam ni mani nyɛ a bikpɛm sani. Ihi. Bee ni nyɛ paɣa maa, a bi dihi ma mi tabili. A nyɛ ni zɔri binshɛŋa ka chɛ n-yɛri ŋɔ maa yaa. A ni kul kuna n suhu tihi ma la lala. Ni n yi bi niŋ nimmɔhi m-bo m maligu ti a mini a yidana maa sunsuuni, a ku kuli. A mi yɛn kpalim dundɔŋ ŋɔ ni, n nyɛvili ku ti tooni. Man so pun yɛli ma lala yɛtɔɣa ŋɔ maa, ka a na bi di ma fiila shɛli a ni di ma ŋɔ, ka ti yihi li yɛl a noli ni maa. Yɛma m bi tahi li shɛli, man tahi li mi, din ka yɛn tahi li pahila yɛl suma ka m bɔra. Yɛl suŋ zuɣu ka man tahiri, man bi tahiri li kpari tahi shɛli din pa zaɣ suŋ. N wum a yɛtɔɣa maa ni yuli di zuɣu. Bɔzuɣu bɔzuɣu ni nyɛ paɣa zuɣu Ni tɔbu shɛli din kuli ŋmɛ ma n-yi daanyili maa, lala tɔbu maa ni ka n lan kana ti luri maa. Kaman wula? Mani n-nyɛ kpɛma. N nuu ni ka binshɛɣukam tu ni di be, ka ŋunkam ti ni o paai li ka o naan.